Kedamtang ningkan 15 MLA lapen ningkan 5 EM anghoi kangni kluk kedamtang Phaikuni niphai 19 arni BJP asong pen che-osi Congress arat chari asong along chepa-okdunlo. Bangso aputhak pini BJP Sarupathar Mondol Committee atum pen pherangke amei padopon. Pini adap porphai 11 apor malom pen lakha 22 Sarupathar MAC constituency keparlo Sangti Hidi mate Balipathar BJP Sarupathar Mondol Committee asai hem along pherangke amei padopon. Kedamtang Phaikuni niphai 19 arni Diphu KADCC asai hem along kepadopon mass joining amei along abarim Karbi Anglong Autonomous Council EM anparta abarim MLA Jagat Sing Engti lamthe kepaklangpon lake BJP rat chari asong pensi pini penke Congress arat chari asong along nangchepa-okdunlo pu alamthe ke ahok kali. Lapen BJP Sarupathar arat atum ke thangnat kanahok ave pusi pherangke amei along BJP Sarupathar Mondol Committee ameiphu Lokhiram Rongpi ningjepon. Ladak aphrang ex EM lo, ex MLA lo. Alangli ASDC, BJP chekrong pensi alangli party kejoin. Lasonsi alangli ri sangho atum pen alangli chepaklang. Sitame kedamtang MAC election halasosi alangli abangke anti BJP akam si klemlo. Lasi halaso ahut pensi alangliphan nelitum party ahin pen alangliphan abangke expel, lasonsi nelitum kadokave paper media along ta halaso nelitum chipiponlo. Piponlo halaso nangtum, halaso election ahut ta nangtum kadokave hangbadik ajirpo atum aphan chehangsi halaso nelitum press meet nangtum angno nelitum pachini longlo. Abarim EM Jagat Sing Engti ke kedamtang MAC kelik ahut pensi BJP rat chari asong along pen abangke che-opon tanglo. Lasi abarim Karbi Anglong Autonomous Council EM Jagat Sing Engti pen lamthe kepaklangpon an alam ke ahok kali pusi pherangke amei along pen BJP Sarupathar Mondol Committee ameiphu Lokhiram Rongpi pen ningjeponthu. Inut banghini do sitame party along an active ajat kali. Join mane party along do ahut pusitame alanglitum kedamtang election pusitame alanglitum clear kali. Alanglitum aphan vote BJP aphansi jokveklo pu nelitum mathathe. Kedamtang ningkan 15 MLA kangni bom ahut sitame Jagat Sing Engti abangke Sarupathar arat aphan thangnat akerap thekponlongle puta ningjeponthu. 15 years MLA kedo ahut sitame halaso abangke anti Congress klemsi alangli MLA chepamanlo. Non alang MAC do ahut ta alangli independent pen sudolo, anti Congress klemsi alangli MAC chepadolo. Non sitame ningkan 5 EM do ahut tame anti Congress klemsi alangli EM chepamanlo. Lasi non abangke rat atum ka-reject si alangliphan abangke kedamtang ta ticket pipedetlo. Alangli ningkan 25 parliamentary leadership dodet pen aphi sitame thangnat Sarupathar development ta klem thekthedetlo. Lapen anpar abangke lasi rat atum ka-reject si party atum chinisi non dhoke ticket pipedetlo. Bangso pherangke amei along BJP Sarupathar Mondol Committee, BJP Mohila Morcha Youths atum chetongdun pen kedanglok BJP asong along kacherapdun arat atum chetongdun. Balipathar pen Frozen Terang, Karbi Anglong Live.